Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av, nyian ken Lahadi u sha 16 ken inyom i B ne, se va ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Benjamin Mker. Yô, se ungwa nen a na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, aluer u na or kwagh, we nana ver ishima sha mi, man nan nenge sha mi tsembelee ga yô, ka i doo ga cii. Se cii, Ter na se cii u lun ior mba kuran ilev nav. Nahan doo iyange i nyian ne se cii, se tume nen idu ken asema ase, se pine nen ayol ase sha mimi, se mba eren tom u Ter a ne se ne tsembelee je. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se cii, hemban cii je se mba Kristu, Ter na se cii u lun ior mba kuran ilev nav. A lu ngu orter shin ngô, tsombor wou cii, Ter tsua u, er wea lu or u kuran ilev, or u nengen sha mbayev ou, or u nengen sha tsombor wou. Or u kuran ilev ngu a nenge sha ilev nav tsembelee, a na ve kwaghyan, a na i kwaghyan, man den er gbaseer la a nyôr, man nzughul a iyôngo i i lu sha iker na ga cii. Ken kwaghôron u hiihii u nyian ne, saan Ter iyol ken ishima ga, a ve mbashenou mba kuran ilev mba veren sha ishima i Ter ga la. Wen un ngohol ilev mbi shon u nenge sha mi sha ishima na, u nenge sha mi tsembelee. Ka kwagh la ken Icighan Ivangeli nyian, Ter nenge ior gbing man kav er ior mban ne ve lu a or u mimi u kuran ve ga yô. Ka nahan wen iyol na a tese ve, a wa ishima u Aôndo, man kwagh u Aôndo soo er ve cii ve fa, ve kav, man ve er sha mi vough yô. Bem i kwagh u ne ican shin tar u hingen ne, ka mbakuran ilev mba mimi yô. Kuran ilev nger, kpa ka kpuaa tseegh ve kuran ilev sha gbashima man sha mimi ye. Or u kuran ilev ngu a hemen gbenda, iyôngo i dondo sha a na, iyôngo i ungwan imo na. Mo shin me fatyô u tilen hen ishigh ki Ter, kaan a Aôndo mer, m ngu fada u kuran ilev mbi Aôndo a ne a ikev yam ne vough vough je? Aôndo lu yuen mo hingen mo ngu eren tom wan ne tsembelee je, tsembelee? We ter shin ngô, se mba Kristu cii, shighe u se er se batisema la, se zua a ci, se hingir mbakuran ilev mbi Aôndo. Nahan doo se pine ayol ase, se mba eren tom shon sha gbashima kpa? Alu se lu eren sha gbashima ga yô, adua u nyian kpaa Ter na se injô, man a wa ishima u Aôndo yô, ka un je ne. Se za due ken asema ase, man se hile, se tile a mi vough, se lu kuran ilev mbi Ter a we sha ikev yase ne. Gadia aluer se er nahan ga yô, Ter una ngohol ilev nav cii, una na mba vea nenge a mi tsembelee yô. Man aluer Ter er nahan yô, se kpaa se fatyô u zuan a mtsaha, gadia se za ityom i Ter a tindi se ne tsembelee ga. Ka mimi tar taver, kpa gba pe se undu ityom i Ter a tindi se la ga. Se er vough vough, man gbenda ngu môm tseegh, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, u se kar sha mi, man se lu mbakuran ilev mba injaa yô. Ken ivangeli i nyian ne, er mbaapostoli ve za, ityom i Ter tindi ve, ve de kura ilev, ve er tsembelee nahan, ve hide, ve lu nan Ter report card ve. Shighe la Ter yila ve, ve de lu ken msen. Msen ka ityam i ki kwagh, ka itine kwagh i i wase se, man se hingir mbakuran ilev mba mimi ye. Se yina kpishi, man ka kwagh la gbe pe se gure se sôn hen Ter, man Ter u lu tesen igbenda i kuran ilev tsembelee tsembelee ye. Kpa kuran ilev ve ban tsembelee tsembelee i shighe wase ne. Ka kwagh la mzeiyol kpaa ve nger ken tar wase ne ye. Pine nen Ter u hemban agee, unda tsôron un, unda lumun yô, nana se Galatia, se lu mbakuran ilev mba mimi, mo lu fada u mimi, u lu baba u mimi, u lu mama u mimi, u lu Orkristu u mimi, u kuran ilev mbi Ter sha gbashima man sha mimi kpaa yô. Ter a koso mkaanem man ken asema ase, man na er se er ishima na yô. Ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Fada Benjamin, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u ne se hisen mbu nyian mbun ne. Lu nen dedoo, i ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.